Mejuah-juah man bandu kerina Permata i ja pe kam ringan, khususna Permata i tengah belang-belang Klasis Riau Sumbar. Mari sidengkehken Kata Dibata, ope sidengkehken Kata Dibata si jadi bahan PA-nta wari enda, mari sipebulat lebe ukurta guna ertoto kita. O Tuhan, Bapa kami, Bapa si melias, Bapa si enggo mpersadaken kami i bas jabu kami sekalak-sekalak. Kami ngataken bujur, Tuhan, i bas pasu-pasuNdu si gejapken kami i bas jabu kami, si enggo mperdiateken kami, mpersadaken kami, mpejumpa kami ras jabu kami, malem ate kami. Ate kami, o Tuhan, begiken sada bagin kataNdu i bas kesempaten enda, i bas PA Permata enda, pasu-pasuNdu kami kerinana gelah kata enda tuhu-tuhu nambahi kiniteken, nambahi pengertin kami kerinana. AnakNdu si mpeseh kataNdu la lit gegeh kengasupen bas ia, Kam tole si masu-masu persikapenna pe. Bas Yesus Kristus reh kami ngadap man baNdu. Amin. Permata kekelengen Tuhan, bagi enggo iaturken i bas buku PA-ta, maka bahan renungenta ibuat i bas kitab Kolose bindu 3, ibunai ayat 18 seh ku bas ayat 25. Kolose bindu 3 ayat 18 seh 25, banci siogeken ras-ras, bagenda nina Kata Dibata. O kam ndehara, patuhlah man perbulangenndu, sabap bage me arusna imbahanndu selaku kalak Kristen. O kam perbulangen, kelengilah ndeharandu, janah ola kasar man bana. O kam anak-anak kalak Kristen, patut kam tetap patuh man orang tuandu, sebab bage nge si ngena ate Dibata. O kam orang tua, ola rusursa junguti anak-anakndu, gelah ola bene ukurna. O kam budak-budak, patuhlah man tuanndu i bas kai pe. Labo saja tupung ia i je, tempa-tempa kam ndarami pujin i bas manusia nari saja, tapi bahanlah e alu ukurndu bulat, erkiteken kemalangenndu man Tuhan. Kai pe si bahanndu, dahikenlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Ingetlah, i bas Tuhan nari kap upahndu. Ialokenndu me kai si enggo isikapken Tuhan man anak-anakNa. Sebab Kristus nge tuanndu si tuhu-tuhu, janah kam budakNa. Janah kalak si erbahan salah ise pe jelmana, iukum rikutken salahna, sebab kerina manusia la erndobah i lebe-lebe Dibata. Sehna i jenda. Tema PA Permatanta e mekap jabuku kemegahenku. Sekali nari, mejuah-juah man bandu kerina teman-teman kami Permata i ja pe kam ringan. La sigejap maka enggo hampir sebulan kita school from home, work from home, pokokna enggo sebulan ta rumah saja. Bage kira-kira rikutken aturen si lit, si enggo iaturken negaranta erkiteken litna wabah COVID-19 enda. Tentu erbage-bage pengalamen nge si lit sigejapken selama kita hampir sebulan lewat dekahna i rumah. Minimal lit dua kutub ya, lit dua kutub. Si pertama e mekap kalak si sangat senang di rumah. Dia bahagia sekali sebab ya, dia punya keluarga yang cukup menyenangkan, relasina ras nande bapana pe baik, penuh dengan canda tawa, setiap hari diisi dengan hal-hal yang positif. Maka dia sangat menikmati masa-masa ini. Lit nge bage. Tapi pada dampar si deban, yang kebanyakan adalah orang-orang yang merasa sada bulan e enggo seh kal ngalahna. Tuhu-tuhu latih sada bulan enda. Latih. E maka lalap nge nina bas ukurna, "Kapan ini berakhir?" Bukan karena COVID-nya, tapi karena dia nggak betah lagi di rumah. Setiap hari lit perubaten, tiada hari tanpa perubaten. Semua hal itu tempa-tempa menjadi menyebalkan. Selama ini orang tua kita itu adalah orang tua yang kita sayangi, tapi kan udah tiap hari di rumah, jadi menyebalkan. Adek kita menjadi adek paling nyebelin. Dirita pe enggo nyebelin. Bage kira-kira enda penungkunenna lebe uga kita, teman-temanku Permata si enggo i rumah sebulan enda. Bahagiakah? Oke. Megah nge siakap bas rumahta, atau justru bage kata ndai, sebulan enda enggo ngalah kal siakap. Kekelengen ni Tuhan, engkai nge maka banci jabu e jadi jabu yang nyaman, sehingga akhirnya jadi jabu si man megahenken? Sada lebe si harus inget maka perbedaan pengajaren, pemahamenta kerna jabu berbeda kal ras dunia enda. Maka adi kita kalak Kristen mengaku bahwa keluarga itu terbentuk dari inisiatif Tuhan. E maka kerina kita di keluarga kita masing-masing, mengapa kita ada di situ, e la lepas dari inisiatif Tuhan. Ras e banci siidah arah turi-turin si lit i bas Kejadin 2. Ketika Adam, dia masih sendirian, e maka ate Dibata ndarami pasangenna, e maka isuruh Dibata me Adam enda guna mereken gelar sekaligus memilih mana yang cocok bagi dia. Lewat babi, tatap Adam incum babi ndai. Adi bage-bage ndang pagi atena. Enda babi ban gelarna Tuhan, la cocok man bangku. Masuk. Lewat ka biang. Tatapna ka ikur biang ndai. Ia dirikur kel atena ka. Kerina lewat hewan ndai, sada pe la tengteng man bana. Dungna kai? Ipetunduh Dibata si Adam. E maka waktu ia tunduh ndai, ibuat Dibata tulang rusukna, ibalutina alu taneh, iembuskenna alu nafas, seh maka dungna tubuh me Hawa. E maka harus igarisbawahi, jabu kalak Kristen e terbangun bukan karena inisiatif antara orang per orang, tapi, ya, inisiatif Tuhan. Tuhan kin si njumpakenca, Tuhan kin si mpersadasa. Bage me ia kira-kira kekelengen Tuhan. Dibata nge. E maka bicara wari enda kam, teman-temanku Permata, ada di rumah, orang tua kita enda, endam bapanta, endam nandenta, enda agita, megahlah siakap, karena itu adalah pilihan Tuhan, bukan pilihan kita. Adi kita sungkun, ai, adi banci ganti min ateta, tapi ingat, pilihan Tuhan selalu yang terbaik. Adam tidak pernah bisa memilih. Seh maka dungna Dibata milihkenca ras itu yang terbaik. Ketika keluarga kita hari ini, e jadi keluarganta, e bapanta, e nandenta, e ka jadi aginta. Ula lupa, e adalah bagian yang diberikan Tuhan. E maka ula ninget, "Ih, kenapalah gini bapakku? Mengapa kok gini mamakku? Engkai maka enda agiku? Engkai maka enda abangku?" ras si debanna kerina. E la lepas arah pilihen Dibata. Keluarga Kristen adalah keluarga yang dipilih oleh Tuhan, dan itu adalah terbaik. E lebe kemegahenta. Ini adalah pilihan Tuhan. Kenapa aku ada di keluarga ini? Karena ini adalah pilihan Tuhan. Karena di sini kin ate Tuhan aku. Di sini kin memang kebahagiaanku yang sebenarnya, je me ate Dibata iberekenna man bangku. Enda lebe si pertama kekelengen Tuhan. Terdauhen adi mulih kita ku bas Kolose 3, lit dua kalimat je iulih-ulihina si menggambarkan relasi keluarga. Si pertama lebe, patuh. Ya, patuh. Keluarga Kristen adalah keluarga yang patuh. Jabu e kari jadi jabu si man megahenken ketika jabuta jadi jabu si patuh nandangi Dibata. Dibata menjadi bagian penting yang tidak pernah ditinggalkan di dalam keluarga itu sendiri. Kepatuhenta nandangi Dibata. Menarik, i bas piga-piga minggu terakhir enda, kenca litna COVID-19, gerejanta setiap hari memberikan renungan, dan pada umumnya pasti kita melakukan itu. Ate kami ngatakenca, ya, ula kari sanga bagenda ngenca ntebu kal nanamna kata Dibata e, tapi jabu si man megahenken kapan pun, di mana pun. Ya, kata Dibata e dan Tuhan itu sendiri tetap menjadi yang utama. Kepatuhan nandangi Dibata e lalap teridah i bas kegeluhen jabuta tep-tep wari. Keluargata e jadi keluarga yang patuh, hormat, keluarga yang mbiar erkemalangen tuhu-tuhu pe man Dibata. E lebe kuncina, gelah jabuta banci jadi jabu si man megahenken jabuta e jadi jabu si patuh. Patuh nandangi Dibata. Kata Dibata, bage pe pengajaren Dibata, e teridah bas kegeluhenta tep-tep wari. Terdauhen kata si peduaken si rusur iulihi bas Kolose 3, e mekap kekelengen. Situhuna kekelengen ni Tuhan, permata kekelengen Tuhan, kata kalak si patuh nandangi Dibata, la banci lang lit kekelengen bas ia. Lit kekelengen bas ia, maka jabu si man megahenken, e me jabu si erburak, berlimpah kasih sayang i bas jabu e. Ya, bagi ndai ning kami i awal, sangana bagenda COVID-19, kita hanya di rumah, setiap hari kita jumpa, setiap hari kita berjumpa. E maka melala enggo, bagi kata ndai, enggo bosan. Berarti jangan-jangan kebosanan kita dimulai dari mengurangnya kasih. Pendeta mau bilang hari ini untuk teman-teman Permata semua, COVID-19 ini harusnya jadi kesempatan bagi kita guna ncidahken keleng ate nandangi orang tuanta. Si mungkin selama ini kita nggak punya waktu. Kita disibukkan oleh pekerjaan, kita disibukkan oleh perkuliahan, kita disibukkan oleh persekolahan, ras lain pekerjaan, ras lain sebagainya. Enda waktuna. Mungkin enggo ndekah kal, lanai si burihi piring pe i rumah. Mungkin enggo sedekahna kal, la enggo nari si cuci bajuna nde bapanta. Mungkin enggo sedekahna kal la si cuci kereta ntah mobil bapanta. Ini kesempatan guna ncidahken keleng ate. Ula ia, aku dong, aku dong yang harus dikasihi. Jabu si man megahenken, e mekap jabu si erburak je keleng ate. Tidak perlu diminta, tapi itu selalu ada. Kasih ketika diminta, maka kasih itu sebenarnya tidak ada. Tapi kasih yang tuhu-tuhu, la pe ipindo, lit kekelengen e, kekelengen ni Tuhan. Kata Dibata wari enda ngatakenca, temata ngatakenca, jabuku kemegahenku. Kekelengen ni Tuhan, permata si kelengi Tuhan. Wari enda ibabai kita guna nggejapken maka keluarga kita adalah keluarga yang terbaik yang kita miliki hari ini. Mungkin ada orang, anak Permata, yang sering merasa cemburu melihat keluarga-keluarga yang lain. Permata kekelengen Tuhan, kepeken bumbu utama di keluarga yang membuat jabu e home sweet home. Oke, home sweet home, rumah yang berasa sangat yang nyaman. Ternyata bukan barangnya, bukan soal apa isinya, tapi ketika rumah itu dibangun atas kepatuhan terhadap Tuhan, bage pe keleng ate nandangi sada ras si debanna. Jadi, marilah sikeleng-kelengen kita bas jabuta, gelah alu bage jabu e jadi jabu si man megahenken. Dibata si masu-masu kata enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Kami ngataken bujur bas kataNdu si enggo idengkehken kami, Bapa. Pasu-pasu kata enda gelah banci pakeken kami bas kegeluhen kami. Bas Yesus Kristus kami reh ngadap man baNdu. Amin. Keluarga. Keluarga adalah tempat terbaik untuk kita boleh belajar tentang sebuah pengorbanan dan juga kesetiaan. Keluarga adalah rasa bahagia yang tak akan pernah sirna. Tempat yang nyaman untuk kita berbagi canda tawa dan suasana terbaik yang pernah ada. Sesibuk apapun kita, sejauh apapun kita melangkah, pergi, keluarga merupakan tempat kita untuk pulang. Uang, popularitas, dan harta kekayaan yang kita punya tidak akan mampu membayar kebersamaan kita dengan keluarga. Karena keluarga adalah harta yang paling berharga. Kamu, aku, mereka, dan sekarang menjadi kita adalah keluarga kecil yang entah bagaimana Tuhan boleh pertemukan. Tuhan satukan untuk membangun kesatuan iman, saling bekerja sama, saling melayani, saling melengkapi, bahkan di tempat yang jauh dari keluarga. Terima kasih karena sudah mau menjadi keluargaku. Terima kasih karena di dalam Tuhan kita adalah satu. Kamu keluargaku dan aku keluarga kamu. Tetap bersama karena Tuhan sangat menyayangi kita. Tetap jadi jabu si erkemalangen man Dibata, ras jadi jabu si man usihen man kalak si deban.